قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Алгьамдулиллагь, Къуран аятлардан, Тафсиру Сави китапдан 78-нчи дарс. Али Имран суратдан 172-нчи аят. Аллагьу Таала бу сыйлы болгъан Къуран аятларда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين, алай адамлар, Аллагьгъа жавап берген ва Аллагьны элчисине, أي دعاه بالخروج للقتال, Аллагьу Таала да, Пайхаммар да дав этме чакъыргъан заманда, шу жавап бергенлени айта Аллагьу Таала. Абу Суфьян да ва ону асгьабалары да янгыдан бусурманлагъа къайтып, Угьуд къазаватдан сонг бары да бир болуп, Пайхаммар булан ваъдасы болгъан оланы ёлугъажакъбыз деп, янгыдан капирлер де ва бусурманлар да. سوق بدر العام المقبل. Бир Бадру деп бир базар болгъан ер болгъан сезонда. Шонда ёлугъайыкъ деп гелеген йыл. من يوم أحد, шу Угьуд гюнюнде. Къачан жавап бергенлер дей, Аллагьу Таала айта. من بعد ما أصابهم القرح. Оьзлеге булай да Угьуд тавда яра тийген эди. Тюгюлмю? Яра тийген, къавшалгъанбыз деп айтмай, Аллагь да, Пайхаммар да чакъыргъанда жавап бергенлер. للذين أحسنوا منهم, шу Аллагьгъа жавап берип, таат этгенлер ва Аллагьгъа къаршы чыкъмакъдан къоркъгъанлар, ай, чыкъмай къалмакъдан давдан, давгъа. أجر عظيم, Аллагьу Таала айта, уллу зувап бар дей. Ай, женнет. Гьали бу себеби бу аят тюшмекни. Биз Угьуд къазаватда охугъан эдик, алдагъы дарсларда 70 асгьабаны капирлер оьлтюрген эди. Тюгюлмю? Сонг дав айрылгъан эди, дав токътагъан эди. Капирлер бираз гетип, къайтарып, я, ахыры тюгюл орну булан тайдырып къояйыкъ деп, янгыдан жыйылып, бусурманлар бирдагъы геле къалма сюйдю. Бир осал этген вакътисинде тайдырып къояйыкъ барына деп. Аллагьу Таала Аби Суфьянны юрегине къоркъув салып къойду. Къайтарып, бусурманлагъа гелмейген кюйде. Гелме сюйген эди чи. Олар гелмей Маккагъа гетди дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: إن أبا سفيان قد أصاب منكم طرفا وقد رجع. Абу Суфьян сизден бир гесек адамны оьлтюрдю деген, асгьабалагъа айта. وقد رجع, дагъы да гелме сюйген эди, бу къайтды деген. Аллагьу Таала ону юрегине къоркъув салды деген. Эгер геле къалгъан буса, озокъда, бусурманлагъа къыйын болажакъ эди. Аллагьу Таала шо гелмейген кюйде юрегине къоркъув салды. Сонг баягъы Угьуд къазаватда бусурманлагъа бек яралар тийген эди. О яралагъа бусурманлар Пайхаммар алайгьиссаламгъа кант этди. فندب النبي صلى الله عليه وسلم الناس. Пайхаммар алайгьиссалам оланы чакъырды къайтарып давгъа бармагъа. فجاء الشيطان, шайтан гелип о ерде, فخوف أولياءه. Оьзюню къурдашларын къоркъутду дей. Къара, шайтан оьзюню къурдашларын. Получается, бусурманланы арасында къоркъагъан адам шайтанны къурдашы. Шайтанны къурдашы болмагъан адамны къоркъутуп болмас. Ай, иманы гючлю адамны юрегине къоркъув шайтан салмажакъ. فقال, нечик къоркъута болгъан шайтан? Гьали бир-бирде шайтан адам суратда геле. Васвас этип гючю чатмаса адамланы токътатмагъа, адамны образына гирип айта, гелип булагъа: إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. Сизин уьстюгюзге, бусурманлагъа айта, кёп халкъ жыйылгъан, къоркъугъуз деп буюра. Къоркъугъуз деп айта болгъан шолай. فأبى عليه الناس أن يتبعوه. Бусурманлар ону артындан тюшмеге къабул этмеди. فقال, о заман айтды дей: إني ذاهب. Къара, о къоркъутгъан заманда шайтан адам суратда гелип, инсанлар барма сюймей эди Пайхаммар булан. Бу бек къыйын зат, Пайхаммар айтгъанына бармай къалмагъа. Уллу зат да. فقال, о заман Пайхаммар алайгьиссалам айтды: إني ذاهب, мен бараман деп айтды. وإن لم يتبعني أحد, бирев де гелмей къалса да. Пайхаммаргъа тарыкъмы? Уммат салайлы начо. Шу намусну къабул этип бармай къалма болагъан адам бармагъыз. فانتدب معه أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وزبير وسعد وطلحة وعبد الرحمن بن عوف. Ай, асгьабаланы уллулары бар, эсгере атларын, 70 адам тербенди дей. فساروا في طلب أبي سفيان. Шу Абу Суфьян бар эди чи, бириси капирлени башчысы, къайтара гелме сюеген. 70 бусурман чыкъды дей къаршы шолагъа. Сафра деген ерге етишди. Шонда Аллагьу Таала, гьали шу Къуран аят бар чы, Аллагьгъа да, пайхаммаргъа да жавап берген деп айтды чы. Шу аят Аллагьу Тааладан шолагъа уллу баракат, шу 70 адамгъа тюшдю. Чыкъгъанлагъа. Шолар шу аят оьзлени гьакъындан тюшген деп уллу байрам этсе де ярай. Неге, Аллагь не деп айтды олагъа? Шолагъа женнет бар деп къойду. Дюньяда женнетни Аллагьу Таала шолагъа ваъда этди. Аллагь Таала ваъдасына хилаф чыкъмай. Гьали къарагъыз. Бу Угьуд къазаватда капирлер 70 адамны да бусурманлардан оьлтюрюп гетген эди. Негер къайтарып олар бусурманлар булан дав этмеге бирдагъы геле къалмас эди шу давну къызывунда. Булай да бусурманлар яраланып, къыйналып турагъан вакътисинде. Муна хабары къара. Мушриклер, о капирлер, бусурманланы да баягъы оьтюп къайтып барагъан заманда, бириси мушриклер айтгъан олагъа, капирлер: «لا محمدا قتلتم, Мугьаммадны да оьлтюрмедигиз», — деген. «ولا الكواعب أردفتم, ай, арив къатынланы да гелтирмедигиз бизге», — деген. «Бир зат да этмегенсиз. Не этейик сизин давну оьтгенигизни?» — деген. «بئس ما صنعتم, не яман затны этгенсиз гелип. ارجعوا, къайтып барыгъыз, ахырына чыгъыгъыз», — деп капирлер сёйлеген. فسمع رسول الله, Пайхаммар алайгьиссалам ону эшитген. Аллагьу Таала эшитдиргенми, биревден таба эшитдиргенми? О саялы чы да бу яралангъан асгьабалагъа: «Гьа, давай, ахырына чыгъыгъыз», — деп, оланы туругъуз деп чакъырмакълыгъыны себеби шо саялы. Неге, олар гелме айлана тура. Олар гелгинче бусурманлар чыгъа къалса, ва, булар гьали дагъы гючю бар экен деп, юрегине оланы къоркъув салгъан Аллагьу Таала. حتى بلغوا, шолай бусурманлар, шо 70 бусурман булан Пайхаммар алайгьиссалам тынглап чыкъды. حتى بلغ حمراء الأسد, шо Гьамра Асад деген ерге етишген заманда Аллагьу Таала шо Къуран аятланы тюшюрдю. Онда Абу Суфьян буланы гелегенин гёрюп айтгъан эди Пайхаммаргъа: «Биз гелеген йыл, гелеген шу вакътиде, шу сезонда, шу ерде ёлугъарбыз», — деген. فأما الجبان فرجع، وأما الشجاع فأخذ أهبة القتال والتجارة فأتوه فلم يجدوه. Къоркъгъанлары чыкъмагъан дей. Шу артын олар айтгъан эди, шу вакъти шу ерде ёлугъарбыз деп бусурманланы. Амма игитлери бек онгарылып чыкъгъан эди деп айта. Олар оьзлер гелмей къалгъан, капирлер къоркъуп. فانقلبوا, олар къайтды дей, بنعمة من الله. О бусурманлар уллу ниъматны алып къайтды дей. Уллу ниъматны алгъан болмаймы? Давда болмай, давгъа чыгъып, Аллагьу Таала женнет бар деп оьзлеге къайтып къалса. Оьзлени имени, оьзлени гьакъындан. وأخرج ابن مردويه, дагъы да хабарлай башгъасы, أن النبي صلى الله عليه وسلم وجه عليا في نفر. Шонда Али асгьабаны йиберген болгъан дей. Бир талпа адамлар булан Абу Суфьянны артындан, барыгъыз шону артындан деп. فلقيهم أعرابي من خزاعة. Баягъы ёлда Али асгьабагъа бир араб ёлукъгъан дей. فقال, айтгъан дей: إن القوم قد جمعوا لكم. Я, къайда барасан сен? О Абу Суфьянлар кёп зат, олар жыйылгъан, къоркъугъуз деп айтгъан дей. Али асгьаба айтгъан: حسبنا الله ونعم الوكيل. Аллагь бизге таман, Аллагьгъа иш тапшурабыз деп айтды. Бизин къоркъутма адам бар бу деп. Муна Аллагь оланы гьакъындан айта. Капирлер айтгъан сёзню айта. Олагъа женнет бар деп айтды чы. Сонг айта 173-нчю аятда: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Къайда барасыз? Аллагьу Таала Али асгьаба айтгъан сёзню Къуран аятда шулай айтагъанлар бар деп айтып къойма. Нечик айтгъан? Кимге бола женнет деген? Алай адамгъа бола. Оьзлеге адамлар айтгъан заманда, сизге халкъ бары да жыйылгъан дав этмеге, сизин тюгюл орнугъуздан тайдырма деп айтгъан заманда, къоркъугъуз деп айтгъан заманда, فزادهم, оланы чы иманы дагъы да артгъанлар дей. Шолагъа болажакъ женнет деген. Иманы артгъан дагъы да бек. وقالوا, айтгъан: Аллагь бизге таман, бизин ишибизде. Аллагьгъа тапшурабыз бары да ишибизни деп айтгъанлар. Шолагъа женнет деген. وخرجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم فوافوا سوق بدر. Шо чыкъгъанлар шо Бадр деген ерге барды. Аллагьу Таала Аби Суфьянны да ва ону ёлдашларыны юрегине де къоркъув салды. فلم يأتوا, гелмеди деп айта. وكان معهم, олар савдюгерге чыгъагъан йыл болгъан гьар заман, йылда бир керен. Оьзлени савдюгерлери де болгъан, فباعوا وربحوا. Бусурманлар да шонда чыкъгъан. Савдюгер эте заодно, и дав да этербиз деп чыкъгъан болгъан. Бусурманлар къараса, капирлер де гелмей къалгъан. Савдюгер бар да, бусурманлар арив сюйген кюйде савдюгер де этип, хайырлар да этип, бусурманлар къайтгъан. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. Шо бусурманлар, Аллагьу Таала айта, къайтды дей, Аллагьны ниъматын алып, саламатлыкъ булан, وفضل, хайырлар булан дюньясына да. لم يمسسهم سوء, олагъа гьеч заман яман зат тиймеди дей, давгъа чыкъгъан саялы. Оьлтюрюв де болмады, яра да болмады. واتبعوا رضوان الله. Олар Аллагьу Тааланы разилигини артына тюшген адамларды дей. Шо гьалда макътап къойса, къайда барасыз? Аллагь чыкъгъан адамланы. والله ذو فضل عظيم. Аллагьу Таала оьзюгер ким бойнун берип мутиъ болгъанлагъа кёп уллу зувап берип къоягъан даражалар, женнетлер. Гьали Аллагьу Таала айта, о баягъы бар эди чи, гьали биз не билебиз о шайтан экенин, бир адам бар эди деп айта чы мунда, шайтан эди деп. Биз ону къайдан билебиз шайтан экенин? Адам эди чи биз гёреген ерде. Аллагь ону айтгъан, ону гьакъындан. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. О баягъы сизге айтагъан не? О шайтан эди, Аллагь айта. Гьа, адамлар гьали билди, о адам деп тура эдик. О шайтан эди, о къоркъув бере эди оьзюню къурдашларына дей, ай, капирлеге. Аллагьгъа инанагъан адам къоркъма тюшмей дей. فلا تخافوهم. Аллагьу Таала, сиз олардан бир заманда да къоркъмагъыз. وخافون, менден къоркъугъуз. Ай, менден къоркъугъуз не затдыр? Аллагь да, Пайхаммар да буюргъанда, шолай ерге бармай къалмакъдан къоркъугъуз дей. Аллагьдан къоркъмакъ бу ерде шолай бола. Аллагьны буйругъуна тынгламакъ. إن كنتم مؤمنين, эгер сиз герти муъминлер бусагъыз дей. А тюгюл бусагъыз, конечно, о шайтандан да къоркъажакъсыз, нафсигизге де тынглажакъсыз. Гьали бу аятланы, иншааллагь, гелеген аятлары да бар, байлавлу болгъан. Шо гелмеген адамлар бар эди чи, давгъа чыкъмагъан. Пайхаммар алайгьиссалам олагъа пашман болгъан шо гьакъда. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.